วัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดชนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักนะครับวันนี้เราอยู่กันในแพท 3.2 สตรีมที่ 148 แล้วและวันนี้เราจะมาเล่นเควสตำนานของนาฮิดะครับหรือว่าน้องกุสนาลีหรือน้องเทพไม้ของเรานี่เองนะครับก็จากสตรีมที่แล้วเราเล่นเควสเทพเจ้าซึ่งเป็นบทสรุปเรื่องราวมากมายของซูเมรุนะครับอย่างสวยงามคลายปมแล้วก็ส่งต่อไปยังฟอนเทนละนะครับก็มาเล่นเควสตำนานกันต่อนะครับสวัสดีภูวิทย์ด้วยนะครับสวัสดีครับนี่เราอยู่กันในสุรัตนานะครับหลังจากเราเล่นเควสเทพเจ้าแล้วเนี่ยข้อแรกก็คือเราก็จะเข้ามาในนี้ได้นะครับมาเดินเล่นถ่ายรูปได้แล้วก็ตัวบอสสคารมุตนะครับบอสรายสัปดาห์ใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ตรงนี้นี่โรงงานโจรูรินะครับซึ่งจะไม่ได้อยู่ที่สุรัตนานะครับจะอยู่ข้างๆซูเมรุนี่ตรงชินวัตราวายเนี่ยนะครับก็จะมีโรงงานลับอยู่พี่เดชยังไม่ได้ไปเคลียร์เดี๋ยวพี่เดชจะไปเคลียร์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการน้ำชาลายซูเมรุมาแล้วนะครับการน้ำชาลายซูเมรุแลกซื้อกับทับบี้ได้เลยนะครับมันจะมีเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งก็แลกซื้อมีเงื่อนไขต้องแบบเล่นทะเลทรายอะไรสักหน่อยก็ซื้อได้นะครับแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนการน้ำชามาเป็นลายของซูเมรุเป็นดอกบัวสวยงามเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าสวยน่ารักนะครับเดี๋ยวไปให้ดูสักหน่อยเผื่อใครยังไม่เคยเห็นพี่เดชโชว์ไว้ในสตรีมที่แล้วไปแล้วนะครับนี่ครับดอกบัวสวยงามนะครับแล้วก็ถ้าแบบสงสัยว่าแล้วมันซื้อตรงไหนเดี๋ยวเราจะไปดูบนตรงตัวไอเทมให้ดูนะครับไอเทมมันจะเป็นผลหนึ่งนะครับแต่ที่พี่เดชลองไปเช็คใน ID อื่นๆเนี่ยคือจะซื้อได้มันก็ต้องเหมือนเล่นคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่แบบต้องเข้าซูเมรุมาแล้วถ้ายังไม่เข้าเนี่ยจะมาเปลี่ยนบ้านเลยมันจะยังไม่ยอมให้ซื้อนะครับภูวิทย์บอกว่าตู้นี้ได้เร็วได้โมนา22ถอดใจอีก24ออกนาฮิดะน้องน่ารักแต่ไม่รู้จะเอาอาวุธ4ดาวอันไหนใส่ดีอาวุธ4ดาวมีหลายอันนะครับภูวิทย์ยินดีด้วยก่อนเลยนะที่ได้นาฮิดะมานะครับอย่างพี่เดชจะบอกว่า ID free to play พี่เดชID ลูมีน่ะสวัสดีเซียวด้วยนะครับพี่เดชก็เพิ่งได้นีลูกดไปไม่กี่โรก็ได้อัลเบโดแล้วอัลเบโดเพิ่งออกไปไม่นานใช่ไหมเมื่อกี้กดไปไม่ประมาณ10โลก็ได้นาฮิดะอีกครับก็คือบางทีถ้าโชคดีน้องก็ออกมาให้เนี่ยก็ดีใจแต่อย่าง ID Ether ที่พี่เดชเล่นสายฟรีอันที่2กดไปแบบเยอะมากเลยยังไม่ออกเลยนะครับก็อันนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นที่ดวงจริงๆเราควบคุมไม่ได้เลยพี่เดชมองว่าถ้าเป็น4ดาวนะครับวิสิตก็น่าจะใส่ได้ดีนะครับวิสิตก็ใช้ได้แล้วก็ถ้ามี Wandering Event Star อันนี้ดีแน่นอนนะครับถ้ามีอันนี้หรือว่า Mappa Mare นะครับ Mappa Mare เนี่ยมันเป็นออฟลองชำนาญธาตุพี่เดชว่าก็ใช้ได้นะครับอันนี้เป็นหนังสือคราฟด้วยเนี่ยถ้าเราไม่ได้กาชามาคราฟอันนี้มาใช้เพลินๆสวยดีนะเนี่ยดูสิพออัพเลเวลแล้วมันสวยนะครับมีผลึกสีแดงด้วยก็ดูแล้วเข้ากับความเป็นผลึกเป็นอัญมณีนะครับสายสื่อเวทลองคราฟมาใช้ดูพี่เดชว่าก็ไม่เสียหลายหรือจะใช้โปรโตไทป์แอมเบอร์ตามมาตรฐานนะครับจริงๆพี่เดชว่าอันนี้ดีนะเขาจะพูดถึง3ดาวกันที่ได้ยินมาเขาพูดถึง Magic Guide กันนะครับแต่ส่วนตัวพี่เดชคิดว่าถ้าคราฟแมปป้าแมร์มาถ้าเป็นพี่เดชคงจะคราฟอันนี้มาใช้นะครับพี่บอกว่าดีใจด้วยจริงครับบางทีมาเร็วจะตกใจบางทีหลุดเลย80โลก็จะมาแล้วพี่เดชจะบอกว่า ID หลักพี่เดชหลุดเลททุกตัวเลยนะ เปิด3ตัวหลุดเลท3ตัวเลยครับคือบอกเลยว่านาฮิดะก็กินไปตัวละ100เกือบ120โลต่อตัวอันนี้สำหรับการน้ำชานะครับการน้ำชาคือร้านค้าอันนี้นี่อันนี้ครับผลไม้จากธรรมชาติที่แท้จริง 1,000 เหรียญนะครับก็มีทุกคนแต่แค่ว่าจะต้องทำเงื่อนไขอะไรนิดหน่อยนะครับเข้าซูเมรุมาเล่นอะไรเรียบร้อยก็แลกอันนี้เสร็จปุ๊บเราจะเปลี่ยนแบบบ้านนะครับเป็นซูเมรุได้เลยไอ้นี่ก็จะเนี่ยก็จะอันล็อกอันนี้ป่าหอมหวนตอนนี้จะมีแบบบ้านอยู่5แบบนะครับถ้ำทาราหรือเกาะเซียนยอดเขาแล้วก็ชายหาดแล้วก็แบบญี่ปุ่นอินาซึมะนะครับแล้วก็ซูเมรุ
อะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบล่าสุดที่ได้ว่าชอบมากเลยอันนี้มาเรียกว่าพามาดูเล่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปเควสตำนานนาฮิดะดีกว่านะครับอย่าเสียเวลานานอ่ะมานี่เลยครับปลดล็อกเรียบร้อย What they say is true. You have to see the world for yourself to appreciate how beautiful it is. น่าต้องกลับเมืองภูวิทย์บอกว่าเมื่อกี้หลุดโมนาใจแป้วนึกว่าจะหนักเหมือนตอนนี้รูนี่แหละครับสู้ๆถ้าเราแบบเรียกว่าใจแข็งนะเปิดไปก่อนครับเผื่อโชคดีมันก็ออกมาได้มาแล้วความอบอุ่นที่หลงเหลือบทแห่งเจ้าปัญญาฉากที่1ครับฝันแห่งการตื่นขึ้นไปเล่นกันนะครับวันหนึ่งคุณกับไฮมอนอยู่ในซูเมรุได้ยินผู้คนพูดถึงเรื่องความฝันมากมาย Hello, traveler. Have you ever heard of a moment of dreams? ช่วงเวลาแห่งความฝัน Oh, that sounds like some kind of sweet drink. I'm afraid not. It's the name of an event we started to hold regularly. Dreams have become quite the hot topic in ความฝัน Sumeru, กลายเป็นหัวข้อ and สุดฮิ many ต people are excited to share the dreams they've seen at night. เพราะว่าชาวซูเมรุเนี่ยเขาไม่มีความฝันมานานแล้วนะเพราะโดนดูดเอาไปเป็นพลัง Same งาน goes for me. The last time I dreamed was when I was but a little child. So Oh, right. Everyone's able to dream again now. yes, we organized an event to give everyone with new dreams a platform to freely share their experiences. And thus our event, a moment of ช่วงเวลาแห่ง dreams ความ was ฝัน born. เป็นกิจกรรมกลุ่มน่ารักเชียว So it's kind of like a fireside chat. You could say that. We hear all sorts of wild and fabulous stories every day. Really? Why not have a listen for yourselves? ฉันพอจะเข้าใจความรู้สึกตื่นเต้นของพวกคุณนะ Yeah, but to us, dreaming is as normal as breathing. Wait, but if there are free drinks and snacks involved, then Paimon might พายมา consider บอก it. ถ้ามีของกินแล้วก็จะไปร่วมก็ได้ Oh, นะ really? So you mean you've already seen many dreams? But no need to get so excited. It's No. We need experienced participants like you to อ๋อ share your อยากได้ experiences ผู้ with มีประสบ dreaming. การณ์ Please allow me to address you two ผู้เชี่ยว as ชาญด้านความฝัน dream experts. ฟังดูแปลกๆนะ oh, expert. Now you seem interested. Please, follow me to the meeting place. It won't take much of your time. Rest assured, you'll find all the drinks and snacks you'd like. เอาขนมมาล่อแล้ว ได้ผล Sign us up. But wait, Paimon's getting ahead of herself again. We should see what the traveler thinks first. Why aren't you saying anything? เอาตามเธอว่าเลย All right, hurry up and take us to be dream. น่าจะเป็น Very good. เนื้อเรื่องเบาๆ หลังจากเราหนักกันมาแล้วกับเควสเทพเจ้านะครับ แล้วก็มาเบาๆกับเควสตำนานของนาฮิดะ Do you know what's the most important part of being an expert? Nope, it's all about the title. From now on, Paimon will be known as Paimon, the Dream Expert. Oh, okay. Oh, นี่ไง Sorry to interrupt, everyone. We finally have some real dream experts joining us. Esteemed experts, this way, please. They must be dream experts from another ผู้ land. เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ Great! Oh, I have a question. Me. No rush. Everyone. เรากลายเป็นเอ็กซ์เพิร์ไปแล้ว Wow, โอ้ Paimon didn't expect them to be so enthusiastic. My question is simple. My everyday life is very difficult, so I would like to become a slime in my dreams. ฉัน How can จะ I ต้อง do ทำ that? ยังไงถึงจะได้เป็นสลามในความฝัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Paimon knows. Paimon's had this kind of dream before. The first time, Paimon became an animal slime. Paimon was shot by an adventurer's arrow. And the second time, Paimon became a dendro slime. A group of kids thought Paimon was a radish and
pulled out all the grass on. The third time, Paimon became a cryo slime. In the ไพ end, มอนฝันว่าเป็นสลามบ่อยมาก by a chef. And the fourth time, Paimon became a powerful geo slime and went to take revenge on the forest boar that used to bully Paimon. But then the boar showed up with all of its relatives and Paimon lost again. Wait, why did all of your dreams end so... Because slimes are monsters, even though they look cute, they usually cause trouble and end up getting killed by adventurers. Things don't tend to end well for monsters. Believe Paimon. ถึงอยากจะขัดจังหวะแต่อย่างน้อยเธอก็มีจิตสำนึกของการเป็นนักผจญภัย I สิ suppose you're right. I just want to experience a different life, but it seems that becoming a monster would be even worse than my current life. Maybe I'd be happier if I became เป็นนกกระจอกหรือเป็นปลาจะมีความสุขกว่าไหมนะ Looks like being an expert is way easier. Next! Oh, it's my turn. Esteemed expert. ต้องนอนท่าไหนถึง I จะฝัน want to แบบ know เดียวกับ what เมื่อวานเหร posture อ I should sleep in. Well, ฉันก็อยากรู้เหมือนกันคุณเอ็กซ์เพิร์ hey, you're supposed to be helping. จะมาช่วยฉันหน่อยเหรอ First, why don't you tell Paimon about... Oh, it's quite ordinary. หนึ่งวันที่แดดสา I ดส่อง sat and chatted with my wife นั่งคุย on กับ a ภรร sunny ยา day. ท่ามกลางเสียง Listen. ล Why ม don't you just find your wife and talk with her? There's no need to... Well, อ๋อ unfortunately, ภรรยาเขาไม่อยู่แล้วล่ะ อ๋อ no, it's fine. I อยาก didn't เจอ make เขา that อีก clear. ครั้ง ก็ดูภาพของเขาแล้วนอนหลับไปไหม Yeah, it's not really about posture. Oh, is that all I have to do? น่าสงสารจังเลยคนนี้ Think about it. If you're the one thinking about her, and you're... You do have a point. I'll give it a try นี่ tonight. คำแนะนำก็คือให้ดูรูป Thanks ก่อน for น your อน watch. Oh, my turn. ชื่อพืชที่เห็นในความฝัน I want to bring the souvenir box to my room and to my dream. อย่าเอากล่องของที่ระลึกไปใน I ความ dreamt ฝั of น a raven flying over the wasteland last night. Does that have any ฝัน kind เห็ of น special อีกา meaning? Hey, no rush. One at a time. ผู้เชี่ยวชาญ Their questions were way too difficult. We don't actually know anything more than they do. We're just more experienced dreamers. That's all. พวกเขาไม่สนใจคำตอบขนาดนั้นหรอก You do have a point. It's more rewarding to explore and contemplate the meaning. Right now, these people are like wanderers who've starved for 3 days and 3 nights and are desperate to replenish their energy. ใช่ And the explanation they get now is like pure sustenance to them. No ใช่ matter ใช่ how good the explanation really is. ไพมอนเปรียบเทียบว่า มันก็เหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันน่ะ กินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ ดังนั้นคนที่ไม่เคยฝันเลยตอนเนี้ยถึงจะให้คำตอบเลยเขาไปอย่างน้อยเขาก็โอเคนั่นแหละ Oh, and now that Paimon has said that, you know who comes to mind? นายฮิดะหรือเปล่า Bingo! If she was here, she'd probably be making some similar analogy. Unfortunately, she's super busy right now, and Dear experts, we have another guest who would like to consult you. but you saw how we... Ah, but this แขกคนนี้ค่อนข้างพิเศษ แน่ My question is, คุ้นๆนะ you immediately tell me about such an interesting place? หุยท่านเทพ Nahida? Interesting events like a moment of dreams don't happen every day after all. No matter how มาร่วม busy กิจกรรม things กับ are, เขาด้วยเหรอ I เนี่ย still set aside some time to check it out. Anyway, I really didn't expect to meet you นายฮิ here. ดะก็มากับเขาด้วย สวัสดีบีมนะครับ Oh, right. If there's anyone that understands, you're not wrong. All right, they can ask me anything. คนไม่กล้าถาม Huh? What's wrong? You were all so excited a minute ago. พวกเขาต้องเตรียมใจสักหน่อยนะ Even so, it's not like I look super intimidating. And in terms of reputation and renown, you've also done many great things in Sumeru. Yet they ระดับมันก็ต่างกันอยู่ดี คือเธอเป็นถึงเทพเดนโดอาคอนเขาคงไม่กล้าคุยกับเธอแล้วมั้ง The interesting ที่ questions แท้ฉันเอง about ทำให้คนหมดสนุก That's not true, Nahida. เอ้ยไม่ได้ว่าอย่างนั้น I ซะ don't หน่อย want to get in the way of the original purpose of a moment of dreams. Now the atmosphere here is like water poured into a container. I just want it to be another drop in the water. ฉันอยากแค่เป็นน้ำหยดหนึ่งไม่ได้อยากที่เป็นภาชนะที่ไม่รู้จักอ่านบรรยากาศ โถ She's sulking. Hey, it's all right, everyone. No need to be shy. The Dendro Arc
icon is really nice, so please just go ahead and ask. All right. I'll give it a try. Oh, it's the slime guy. มนุษย์สลาม Hey, drop the nicknames, would you? Besides, I don't want to become a slime anymore. Maybe... I see. So you want to become... I guess I just want to experience อยาก something สัมผัสประสบการณ์ที่ต่างออกไป different. ชีวิตมัน My ซ้ำซาก everyday จำเจ little sky is right above me, and So you want to experience something new in your dreams. because if I don't work, I ไม่ won't ทำงาน have ก็ any ไม่มี more. เงิน ฉันไม่อยาก Sure, ต่อ I ตะ don't ปู want และ to เลื่อย be ไม้ out ทุกวัน hammering by the time this all dawned on me. I ชีวิตตัวเอง realized อัด that แน่น my ไปด้วยเรื่อง life จุก has จิกไม่ already มี been ความ But อิ if สระ that's the case, then even if you became a flying bird or swimming fish, you will still be hammering nails and cutting wood in your dreams. The reason is you've already been caged. It doesn't matter. Really? That sounds pretty terrible. ฉันควรทำยังไงล่ะ I don't know everything that you're going through, but เปลี่ยนค้อนดู how ก่อน about ไหม replacing your hammer? Huh? Replacing my... That's right. Having worked for such a long time, you of all people must know what makes a good สวัสดี hammer. โซตามิจ้า Well, of course. A good hammer needs to be heavy enough to drive the nail in with just a couple taps. Come to think of it, I haven't replaced my current hammer in... You should replace it. Then ตก decorate แต่ง the ด้ามจับ handle ของ with ค้อนด้วย something ข you นสัตว์ like. หรือสายหนังที่คุณ Maybe ชอบ some ornaments, เขียนชื่อลูก fur, ของคุณล or งไป hard leather wrapping. Then write the names of your children on it. That makes sense. I think it'd give me a good boost of energy at work. คือแทนที่จะช่วยเรื่องความฝัน แต่เขาแนะนำให้พัฒนาชีวิตมากกว่า อันนี้คือนาทิดะ A new นะ sense of adventure often begins with the little things in life. You don't need to become a bird in the air or a fish in the sea. Yes. Yes, I get it now. This is a real เนี่ย eye-opener for เป็น me. ผู้ให้ปัญญานะ I'll go and pick out a new hammer right away. No, That's our Nahida. Only you would know how to get right to the heart of the... Actually, I didn't really... Huh? I gave him that advice because I once saw a worker doing the same thing. When after a moment, he'd start to smile. It really surprised me at the time. My guess is that the names on the handle were of important people to him. ฉันพอจะเข้าใจละ After observation, I know this kind of behavior motivates people. Is it because of excitement, anticipation, or helplessness? I really don't know. And even if I could know what's going through his mind, it's still difficult to fully grasp his feelings. Oh, Paimon gets what you mean. Huh. Paimon had no idea it takes you so much effort to understand these kinds of things. That's why I was a bit nervous just now. But luckily, seeing his happy face in the end reassured me that I didn't say anything wrong. Don't mind me though. This is just my way of learning. ถ้าต้องการล่ะฉันจะช่วยเธอเอง Hey, don't forget about Paimon. Everyone knows that Paimon's also super skilled at reading people's feelings. Thanks, you two. That makes me feel a lot better. Let's move on to the next question, shall we? I already asked the experts my question earlier, but I wanted to hear the Dendro Archon's response too. What should I do if I want to see my deceased wife in my dreams? อยากเจอภรรยาในฝันทุกคืน Longing for the deceased. Even if you keep reliving those beautiful memories, it'll only highlight the emptiness in your real life. If your wife were still alive, she certainly wouldn't want to see you like this, would she? No, I suppose not. But our time together in my dreams is not just reliving our past. I don't know. Maybe it's because I miss her too much. But it's really as if she had come back to life in my dreams. She even remembers each and every dream. After I wake up and then continue dreaming again later, we can pick up our conversation right where we last left off. That's really amazing. Statistically speaking, continuous dreams are extremely rare. It's almost as if my wife has obtained a second life in my dreams.
But the more vivid she appears, the emptier I feel, and the more painful it is when I wake up. Maybe all of this is rooted in your deep longing for her. Were there any unresolved matters or regrets between the two of you? I don't know. I suppose my biggest regret is that I couldn't spend the rest of my life with her. ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ I really felt like I was ready to move on. I wouldn't be so hesitant now if it weren't for these hyper-realistic dreams I've been having. Huh. You know, they say that whatever's on your mind is what goes into your dreams. But dreams are and will forever be just dreams. We are people living in the real world. It's not good to be overly obsessed with dreams. All it'll do is fill up your mind and eat away at your thoughts. Yes, I know. That's why I'm also a little disappointed in myself. And it's probably not good to let her see me in such a state. Anyway, thanks for your advice. I'm a little worried about him. I hope he can find a way to cheer up soon. I think I can handle things from here. You don't need to stay here if you find it boring. You're here to have a good time after all. ไปดูแลอิลมันที่กำลังเศร้าอยู่นี่ Are you feeling any better now? Yes. I think the Dendro Archon made a really good point. I need to stop dwelling on my wife like this. Now that I think about it, my wife and I always meet at a familiar place in my dreams. I know where that place exists in reality, but it's a bit far and dangerous. I don't dare to go there on my own. But at the same time, I feel as if I should go and have a look anyway. ก็น่าจะเป็นวิธีหนึ่ง Perhaps นะ otherwise, I'll keep on feeling like everything is covered in a haze. Like I'm only half awake. Once I can stop dreaming about that place, I'll probably be able to get my life back together. Actually, you two are adventurers, right? ลองไปกันดูดีกว่า Yeah, it might also be a good chance for even if you can't see your wife there, taking in some nice scenery will definitely help cheer you up. Yeah, I hope so too. All right, go ahead and get yourself. หากพูดถึงความคิดถึงที่มีต่อผู้ลาลับ ยังไงก็เล่าเรื่องของท่านหญิงลุคเดวตาผู้ยิ่งใหญ่ให้นาฮิดะฟังคงจะดีกว่า จะดีเหรอ อย่างน้อยก็ให้นาฮิดะรับรู้ว่าเขาเคยมีชีวิตอยู่ จะดีเหรอ Are you headed off to some interesting place without telling me again? Huh? Wait, aren't you supposed to be answering questions? I just finished, and I really got a lot out of it. Anyway, it looks like you're going ไป somewhere. ด้วยสิ Oh, there's no need to trouble you, great Dendro Archon. No need to stand on ceremony. Besides, I wouldn't have asked to come along if I didn't have a good reason. I wanted to use this opportunity to discuss with you some things that are ควา puzzling ม me สับ right สนในใจ now. I didn't know the great Dendro Archon could become puzzled too. I'm not all that different from you, you know. เดินทางกับเธอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรื่องของท่านหญิงลุคเดวตาใช่ว่าจะเล่าจบได้ในไม่กี่ประโยค ไปด้วยกัน ไปยังที่ที่อิลมันพูดถึง ไปไงดี It's always nice to go for a leisurely stroll. Do adventurers often go to places like this?
บางที่อันตรายกว่าที่นี่ I guess so. So, this is where you always meet your wife in your dreams? Yes, for the most part. When I saw her in my dreams, we didn't do anything but talk about ordinary, mundane topics. I'd tell her about our daughter, Haidar, and she Haidar. always listened intently. She would also reminisce about the past with me, telling me interesting หรือ stories ว่าเป็น and แบบ cracking jokes. วิญญาณของคุณภรรยา It feels like มาเข้า no ฝันหรื matter อเปล่า how long we may chat, Sometimes, it's the little things in life that matter the most. This is the part I'm a little puzzled about. I am very familiar with dreams, and normally, they lack logic and continuity. But you said she could remember what you had told her before, right? that's right. She always listened to me carefully in real life. She always surprises me with some details from our lives. Whoa, that's pretty weird. However, the problem is that his dream, for example, a loud noise outside your window, and another example. If you're thirsty in the real world, but the appearance of your wife seems unusually stable and unaffected by any... I don't understand it either. But I have no reason to suspect or reject these. ก็จริง I still want to figure out the how. Let's go. สำรวจสถาน Just ที่จริง think of it as a nice little hike. สำรวจสถานที่จริง แต่ก่อนอื่น เมื่อกี้แอบเห็น เราควรจะเก็บเม็ดนี้ก่อนนะ อุ๊ย อารานารา ปล่อยน้องไว้ตรงนั้นก่อน แค่มาเก็บบทเพลงความฝัน บทเพลงความฝัน เราลืมการเก็บของนะฮะ I see everything. นี่ ชอบจัง เดี๋ยวนี้เก็บของได้แบบขี้เกียจแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแค่เดินเข้ามาใกล้ก็ปลดล็อกเลยเหรอ Hey, นี่ ไม่โดน everyone hold hands. Well, he really wasn't kidding. This place definitely isn't. No matter. We'll just finish them quickly. รีบสู้ให้จบๆ เดี๋ยวนะ Of course. This is all part of our little trip. เป็นส่วนหนึ่งของการเที่ยวนี่นะ แล้วคือนาฮิดะ อ๋อ มีทดลองใช้ อ๋อ มีทดลองใช้ในเควสด้วยนะครับ 90 เนาะโนเบส3 ดาว สแตทคริหัวคริถ้วยไม้ ไม่ใช่ หัวคริติคอล แล้วก็ ฮะ เอาไปลงเลือดเหรอ จริงดิ หัวน่าจะครินะฟื้นฟูไม่มีนี่นาถ้วยไม้ก็ไม่ลง เอาไปลงอะไรอะชำนาญ505 ก็ไม่น่าใช่ เอาลงโจมตีเหรอ เอาจริงดิ แปลก Hey, Gotcha. the scenery here is amazing. Paimon wouldn't mind spending some time here I've yet to see anything strange about this place. I do not plan to deny the power of longing. Such an intense but unquantifiable emotion could indeed have the power to organize dreams. His wife must be a really... Huh? Wait. ๆ อ้าว อิวแมนเหรอ So you are waiting for me here? Well, guess what? When the Dendro Archon said she wanted to come with me, I could hardly believe. I'll bring Haidar once I'm more familiar with the way here. Huh? What's wrong with him? There's nobody there.
Wait, Minar. Don't go that way. Stay. Uh-oh, he's gonna fall. Catch him. แย่แล้วเขาจะตกแล้ว Luckily, he didn't fall. He's in the tree now. Oh. เขาอยู่ในความฝัน I find it a little strange as well. แล้วปลุกคนละเมอไม่ได้นะ Minar. Where's Minar? Oh, good. You're finally awake. What happened? เมื่อกี้คุณละเมอ Huh? Sleepwalking? Oh, right. It was all just a dream. The moment I reached the summit, I saw my wife, Minar, sitting there. After I introduced her to you, she seemed a little flustered and started walking away, and then she seemed to suddenly disappear. A strong wind started to blow around me, and when I realized something wasn't right. That sounds pretty wild. I don't think so. Maybe we've affected the way his subconscious could. Anyway, all that ไม่อยาก matters. ปลอ I ด think ภัย I ก็ดี know แล้ว what ล่ะ happened now. Let's head back now. คุณอย่า Don't เพิ่ง come มา back ที่ to นี่ this สักพัก place. ก็แล้วกันนะ อันตราย Nahida, what's on your mind? We still don't have enough evidence เบาะ to แส work น้อย off เกินไป of. So it's hard. Oh, right. Come to think of it, there were มัน lots อาจ of เริ่ม people แพร่กระ from จาย the แล้ว right. And not only at a moment of, we need to understand what's happening and the rate of its. Then there's no time to lose. Stop standing there, Ilman. Let's go. มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ กลับไปตรวจสอบสถานการณ์ที่ช่วงเวลาแห่งความฝัน Oh, you're back already. How'd it go? We have an emergency on our hands. Please notify everyone here that while they can อย่า continue ไป to ตามหา discuss สถา their นที่ใน dreams, ความฝัน they What? All right, but could you at least tell? เพดรัส I see. Don't worry. I'll be sure to notify all the event participants using the event registration list. I should be able to contact more people. Thank you. Let me confirm if all of today's participants are still here. Atta has already left. It seemed that he was on his way to make a hammer, so that shouldn't be a... Has anyone seen Katya? ทัตยา Oh, I think she already left. มีที่ที่เขาอยากไป Oh, no. Did she want to look for the place from her dreams? Can you tell us where she went? Yes, she did. ใกล้ๆชาตราคามเคฟ Alright, thank you. Please help us tell the others not to do anything reckless. อย่าทำอะไรบุ่มบามนะ ฝันนั้นร่วงหล่น หรือมันจะมีโดเมนเนาะ Look, she's sitting over there. It's a Come on, let's rescue her. ไปช่วยเขาก่อน นาฮิดามาแล้ว อุ้ยเห็ด เห็ดตัวใหญ่ Stabilize. Order guide you. Busted. She seems to be in the same. Yes, but luckily she hasn't been in. See you tomorrow, Professor Aisha. อาจารย์เหรอ What? ไม่มี Why ใครอยู่ am I ที่นี่ back นะ here dreaming? Oh, I see. It was all just nearly 20 years, and it still hasn't 20 ปี bloomed. แล้ว Does it have something to do with your dream? Sorry, I'm still feeling a little groggy. All right, where to start? อาจารย์มอบให้ฉันก่อน Right, เขาจะ she จาก was a ไป good friend of my parents, and my first, in addition to her extraordinary academic ทักษะในการ talents. ต่อสู้ So you. Yes. When I was ความ about ลับ 10 ของ years Abyss old, I grabbed hold of her and wouldn't let go. I didn't know what the abyss was. I just knew she hugged me, and we cried for some time until I fell asleep. When I woke up, she still decided to leave, but had left behind. She claimed that
investigating the abyss could help more ordinary people. She had obtained some important evidence during her past adventure. Guess Ad Astra Abyssosque isn't just a slogan. She left a seed in the letter, telling me that if it sprouted and bloomed, she said she looked forward to seeing me all grown up. But strangely, I've tried watering it, feeding it, everything I could think of. But I even went to ask the Immorta researchers, and they couldn't explain it either. May I have a look at the plant? Of course. Let me see. Huh? We've never seen that look on Nahida's face. สายตาของความช่วยเหลือ She looks a little unwell. Hold on, we'll be... มันคงเป็นต้นที่ไม่มีดอกที่เด็ดว่า What's wrong, Nahida? You can't... No, I immediately understood what's happened. This plant is not known to the academic world. It's a new species that our teacher managed to cultivate, but judging by its features... มันไม่สามารถออกดอกได้ It can't be. It means that this Professor Aisha she keeps mentioning เตรียมพร้อมที่จะไม่หวนกลับมา From my experience observing when forced to confront such brutal truth, I know she has to face the truth, but at the same... Yeah, that's a tricky one. But wouldn't that mean I'm just pushing it all? It's all right. There are all kinds of people, and the มี examples วิธี you รับมืออยู่แล้ว observed ล่ะ are... Let's go back and tell her. มันเป็นต้นไม้ที่ไม่มีวันออกดอกนะ ต้องบอกความจริงหรือเปล่า Huh? It'll never bloom? But how's that possible? If a plant is unable to bloom, doesn't that mean it ใน can't นี้มีคำตอบของ reproduce เขาแฝง either? อยู่นะ Are you saying she never intended to return? But she meant well. Since the separation was inevitable, she hoped that you would be able to come to grips with such a cruel parting a little later in life. Yeah. นี่เป็นความรักความห่วงใยนะ attention to you. I guess she had hoped that you could understand and respect her choice after... I see. Sorry, I don't want to sound ungrateful, but it's just... ฉันแค่ยอมรับไม่ได้อะ The dreams are so beautiful. I really thought she had come back. ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของคุณนะ These dreams may not be as pure and beautiful as they seem. Yes. So with that in mind, until our investigation is complete... I see. Thank you for rescuing me. Otherwise, I wouldn't have anything left to remember. Thanks, Traveler in Paimon. She seems to have finally accepted the truth. I saw her waver the moment you mentioned love. It was almost like a gentle rain. It's because people have something called empathy. Empathy? I see. By the way, you said there may be something that's trying to exploit their feelings. Yes. What's common between Ilp and now, they get to meet the people they... Instead of interpreting it as a result of their longing, I have to consider a more อะไรคือ antagonistic แรงจูงใจนะ Yeah, they're just causing these people to... This is exactly what we need to investigate. I have a bad feeling about all of it. เรากลับไปที่ช่วงเวลาแห่งความฝัน กลับไปที่สมาคม ใครกันนะที่หวังไม่ดีกับคนเหล่านี้ อุ้ย We're back. How's everything here? I am so sorry, Great. Because of your warning, we've brought dreamers here even if they were completely unaware of the danger. But some of them have already fallen asleep. A moment of dreams is just a small interest. Just as I expected. It's the Dendro Archon. She's back. What happened? Why have we been gathered here? Many of you here have been experiencing some beautiful dreams, but I'm sorry to tell you that based on our investigation, before we learn the truth, please don't try to recreate the scenes in your dreams. Huh? I don't think it's a big deal.
Aren't we just dreaming? We've already met two people who ran off to the That's right! These aren't. Alright, I get it. So does that mean once we have some conclusive results? Yeah, I still want to visit my sister in my dreams. ต้องขึ้นกับผลลัพธ์นะ I'm sorry if what I'm about to say sounds a little offensive. We had a discussion with the folks who just arrived here. In all of our dreams, we were able to reunite with people who were very close to us. They all seemed as if they were alive again, which... Yes, that's also what. So if the results of this investigation would mean an end to those dreams, all of us understand the danger, but... I don't think everyone will be on board with the plan to abandon it before the conclusion of the investigation. We've never had such a difficult situation before. So they still want to return to their dreams despite knowing the danger? ยากจังจะบอกใครถูกใครผิด That's นะ right. Compared with these sweet and beautiful dreams, the more time we waste, the more people will ignore our warnings and return to their alluring dreams. So, what should we do? Seems we have to go into a ต้อง dream เข้าไป to ใน find ความ out the ฝันและ truth หา for ความจริง ourselves. Is there anyone? Let me think. Good. Please. ลุย This lady refused to heed our warnings and fell asleep here a little earlier. นี่ไง She's only asleep. Do we also need to follow? Don't worry about that. I'm Lesser Lord Kusanali after all. Now, don't be nervous. Just close your eyes. เข้าไปในฝัน Imagine yourselves as waves grab you slowly wash over the. เข้าไปแล้ว เฮ้ย ลูบิน What's wrong, traveler? You look a little disoriented. ดูเหมือนฉันก็จะโดนผลกระทบด้วยนะ Really? Paimon didn't notice anything. Anyway, seems like we've made it into the dream. Whoa. So many giant plants. Theoretically, we should ความ have ฝัน gone ของเดฟ straight ดี้ anyway. Let's see. ตามหาเบาะแสก่อนแล้วกัน เจ้าเห็ด Solidify! Dissipate. Hey. Gotcha. Things are about to get dicey. อะไรเนี่ย Huh? A door? Wonder where it could lead. Well, it's not like we have any other way to go now. นี่ Let's go in and have a look. อ้าว Hey, this place looks familiar. Isn't it Puspa Puspa Cafe. Oh, Paimon sees Debbie. She's right over there. Looks like we've come to the right place. These alluring dreams often portray a scene from real life, which concurs with our previous findings. Really? But what about that space we were in just now? You can't mean... This is a... Yes. Given that so many people have been experienced compared to an interconnected dream, and... Paimon get... Oh, but there are some other people next to her. If this space is exclusive to Debbie's dream anyway, we should... Huh. How do we do that? Just leave it to me. คอยดูฉันนะ อ้อ หากกดสกิลธาตุ All Scheme to Know จะรับฟังเสียงจากหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นได้ อ๋อ กดค้างเพื่อรับฟังเสียงจากหัวใจของคนที่ต้องการได้ สอนใช้สกิลของนาฮิดะด้วยนะฮะ ความสามารถพิเศษ The coffee here still tastes the same as you two have traveled all around Tibet.
I suppose so, but แกสปา no matter how good things may That's right. It's hard to change your tastes. บาซิมา Anyway, here's to your return home. เขาดีใจที่คนพวกนี้กลับมา This way for you. Huh. How could they be? Well, I guess it doesn't matter. Huh? She said... I've confirmed that this dream belongs only to Debbie. So, this is the Paimon, I better... Don't worry. I don't often use my powers like this. Alright. I need to get myself ready. The Great Dendro Archon! I'm sorry to interrupt your celebration, but... I don't quite understand. I get it. The Dendro Archon is trying to say that it's a Hey, how about a cup of coffee for all of you? My treat. Memories. Think carefully. Are you sure that meeting here and chatting the day... Yes. The reports from the Steambird were อ๋อ true. เขาไม่มีชีวิตอยู่ The แล้วสอง ship ค they น were... นี้ And I never heard from Basima. Hey, come on now. Yeah, trust your memory. I get it now. But since it's my dream, it doesn't matter if this is real or not. These friends mean the world to me. There's nothing wrong with continuing this dream. I'm worried that if you were to continue dreaming like this, these dreams will always give you what you want. While reality... Don't worry. I still... Are you sure? Hey, how about we put all this troublesome stuff aside and get back to our coffee and snacks, Whether it's just a dream or real life. You can't just brush off something like this. We don't even know how you people got here or where you even อย่า came พูดต่อ from. เลยนะ No, it's all right. It seems that for now, this place is... But I wonder if there's any way to... Huh. Now that you mention it, I'm not interested in checking it out at the moment, but... Okay, just as I expected. We're only on the... เราอยู่แค่ชั้นนอกเข้าสู่ส่วนที่ลึกขึ้นของความฝันอ๋อนี่ไง Grow! มันจะไปที่ไหนอีกนะ โอ้ Huh? Wait a second. We were just up there. No, down there? Did we go up or down? Don't panic. This is how dreams work. We've left Debbie's dream, but the dream is still continuing onward. This dream has the ability to create imaginary people. If it weren't for what we just saw... I have a guess. If these dreams are connected, the fact that Debbie was able to realize that but the space we're in has been turned upside down. Oh, right! Dreams... That's right. It's possible that we're heading deeper in... Right! So the answer's รีบไปกัน yes. เถอะ And เข้าไปหาความจริง it looks like we may need to put something inside there. ใส่ไปปุ๊บ พื้นที่ออกมา ไอเนี่ยคล้ายๆผลที่เราการน้ำชาเลยนะครับ I will have หน้า order. ตาคล้ายกันเลย Stand with me. Busted. Quietly now. อ้าว Whoa! When it rains, it seems to disappear slowly. Yes, and it appears again as soon as the rain stops. It's less like a flower, and more like a dendro slime that's trying to keep out of sight. Here we go again with Nahita's analogy. อ๋อ Huh? Are we back up here again? Wait. Paimon's confused. Are we up here or down there? Good thing we didn't fall. Yes, we did. We just fell upwards. That's not helping, Nahita! Paimon has no clue what's going on anymore.
Wait, weren't we already here a little earlier? This is probably Ilmon's dream. ความฝันของอิลมาน Why would he start dreaming? Yes, but it's... Based on what we've learned so far, But fortunately, he already... หวังว่าเราจะปลุกเขาได้อย่างราบรื่น นี่ไง โอ้ มีคุณลูกด้วย Ilman! Oh, it's you. Incredible. I didn't know you would appear in my dream too. Did you say dream? Wait! Of course. Such... Here, let me introduce everyone. This is Minar, my wife who I mentioned before. Hello. It's a great honor. Whoa, Dad! You know the Dendro Archon? And what's this? No, it's Anyway, now's not the time for that! You're right. Oh, right! We didn't see him in a moment of... Sorry. I had gotten pretty familiar with the hike. Yes, I'm glad too. It must have been very hard for him. I regret not being able to fulfill my... No, don't talk like that. What You can... I'm sorry, but... I should tell you that your dream did not create us. Like the last time we met, we are still in... So you mean... It seems... Maybe... Oh, no, Mom, you can't leave! I'm afraid I don't quite understand what's going on. Don't worry, Haidar. Mom's not going anywhere. Minar doesn't understand any... I'm fully aware that this is a... Never mind. I mean, I don't get any of the complicated... Yes. Then please... Regardless of whatever caused this dream to... But does this dream... I'm afraid so. Okay. I see. Please, come this way. You can go even deeper into the dream by heading in this direction. I have heard that the further down you go, the more pleasant the dreams become. And the answer you're looking for may also be found there. Go ahead. Thank you for helping us. And I'm truly sorry. You're welcome. It's not like I have any say in the matter. I'm just an ordinary person after all. Who am I to interfere with the work of a god? I'll be right behind you. I should at least let Minar and Haidar know what's going on here. Otherwise, my daughter might be mad at her mother after we wake up. We're not doing something bad, are we, Nahida? เข้าไปในส่วนลึกของ That ความฝัน depends ต่อ on ไป how you define good and bad. เข้าไป วันนี้เขายอมรับได้นะครับ เรื่องว่าจะต้องแก้ไข เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ยังงงๆอยู่ It's the same place again. บันไดที่เชื่อมความฝันทั้งห They มดเท่า appear นั้น to be getting more and more... Right. Something seems to be... Ilman is clearly aware that he's rather than dreaming on a deeper level. I believe we're on the right track. It's not that the dreams are getting deeper, but you would never mistake dreams for... Then Sometimes, Paimon almost wishes her, but it's just a quick thought. Listen, we're real beings living in the real world. This also explains the insubstantiality of our dream. But if we decide to abandon reality and embrace our dream... Oh, wait! Your mind will begin to build the dream far more attentively, ความฝัน which ขอ in งจริง turn ขึ้น will... Do you เรื่อย remember how the Akasha can turn dreams into jnana energy? Constructing a Gen- realistic dream jnana consumes a similar energy. energy. ๆยังมีความฝันที่อยู่ลึกมากกว่านี้อีก There's เหรอ a host of these dreams here. If we wake that person up, But theความฝัน collective ร่วม dream เหร in อ Sumeru City was created by the Akasha, and now the Akasha has been turned off. This has nothing to do with the Aranara, and humans are not capable of creating a collective dream. เจ้าของ which ความฝัน means- มีความเกี่ยวข้องกับอาคาชา so did someone... That's impossible.
But they are probably a scholar of the academy. Even so, ใครนะ how did they manage to... ไปต่อกันเถ we อะ haven't got once we know their motive. เราคิดว่าน่าจะมีผู้นักปราชญ์ใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้นะฮะ อุ๊ย ลิฟต์น่ารัก มีวิชาร์ป Order guide you. Dissipate! Gotcha! The Temple of Wisdom, committed to memory. Busted! Ha! Ha! Cha! Stabilize. Our bond is strong! Grow, grow, grow. Quietly now. เอ๋ All the water that used to be here has turned into rain. Then let's get through here before the water level rises. อุ้ย น้ำเพิ่มขึ้นมาแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ้า บัก เอ้า เอ้า บัก บักสุด สองข้าง We finally made it! The destination is right ahead! Wow! A new place! คล้ายซูเมรุจัง อุ้ย ทำไมมันถล่มทลายอย่างนี้ล่ะ This should be the final destination. Huh? Really? มันดูธรรมดากว่าที่จินตนาการไว้ These are... I have powers related to dreams. So it's usually... I guess only those who have thoroughly accepted this... There are so many people here! Don't worry. ตามหาเบาะแสในเมืองฝันอันร่วงหล่น I see everything. Anisa's always so calm. I wish I were the same. He's just in an ordinary dream, so it shouldn't be him. Shadia has such good taste. I can never go wrong with her opinion. No, it doesn't seem to be her. Who doesn't want a dream to last forever? อิวแมน He's just entered the dream recently. It's definitely not him. Sometimes I wish Rakesh could be more assertive, but I guess I'm also happy enough with the way things are. No, Còn nghĩ it's với not bà her, không? unfortunately. นี่ไง You know, I've heard that plants grow better if you play music for them. And on that note, it's been a while since I last heard you play. Sorry, I've been a little busy these last couple days. โมเสอีสเหรอ Oh, the Dendro Archon. เป็นแนวชุบ What a ชีวิต pleasant surprise. ชุบชีวิตคนที่รัก คล้ายๆกับหลายๆคนเลยนะ Oh, welcome, Great Dendro Archon. I'm Amira. I run the flower shop here. And this is my husband, Moses. โมเสส Yes, how may we help you? You already know all about me. There's no need for all the pleasantries. Perhaps I should call you the dream's owner? As expected of the Dendro Archon. I'm sorry, Amira. It seems my research has attracted the Dendro Archon's attention. Why don't you go back to the flower shop? Okay, of course, dear. It appears that I was too naive to think I could deceive the Dendro Archon in person like this. To avoid looking like too much of a fool, allow me to ask the first question. How well would you say you understand this dream? This dream was built by the Akasha, and it has the power to create imaginary people who no longer exist in the real world. As for you,
You found a unique way to become the owner of this dream, going so far as to have even given up the ability to wake up again. Given up? Impressive. You truly are the embodiment of wisdom. Please, tell me how you were able to arrive at such a conclusion. In return, I'll answer the question you're most curious about. It's simple. Apart from you, this space only consists of real people who are dreaming and imaginary people who are created here. Although you are here and appear no different from the others, I can't sense your dream. How can I wake up a person who's already awake? Fascinating. Since you're the fully awake owner of this dream, it can never collapse from you waking up. Theoretically, this should also give you absolute control over this place. But even knowing all of that, one question remains. How did you do it? Isn't the answer right in front of you, great Dendro Archon? I uploaded my entire consciousness into the Akasha when it was still running. จิตสำนึกทั้งหมด Actually, this all started because of an accident. My original goal was not about the Akasha or a collective. No. You were motivated above all to create a hyper-realistic person. That's right. However, human models are too complicated. Only the Akasha is truly magnificent. If I siphoned a minuscule amount of its energy, nobody would even notice. And even this minuscule amount of energy was already more than enough for my purposes. Even using just crude methods, I was still able to train a fairly realistic person. I named my first work Amira. Huh? You mean the girl we just saw? She and I entered the academia on the same day. Starting with admission procedures, we bumped into each other 6 times on just that first day. And because of that one day, we eventually went on to fall in love. Our rhythm was always in step. I felt like we were 2 separate bodies that shared the same. However, เสียชีวิตเพราะโรคเอเลซาคุณก็เลยรวบรวมคนที่คล้ายคุณไว้ I need more training samples to perfect Amira's personality. I found their details in the Akasha's database. Using the pretext of testing for mental health disorders, this way I could connect them to a network, and Amira could feel their yearning. To improve my efficiency and allow myself to focus on nothing but my research. So, technically speaking, นายตื่น it's ขึ้น not ไม่ได้ that you won't wake up. Yes, because the Akasha was suddenly turned off, I lost all of my jnana energy. อย่านะ I became imprisoned in the very network I had constructed. At first, I panicked. But after coming to grips with the situation, I realized that I could restart this world as long as I could find a replacement source of jnana energy. That means อย่าน่า everyone energy in the network is providing you with jnana energy. That's all there really is to it. I don't think I'm doing anything wrong. I'm just saving them as well as myself. I provide a beautiful dream, and in return, I harvest their jnana energy as fuel ได้ for พ the ลังงานญา dream. ณาจากเขาไว้เป็นเชื้อ They เพลิง can ความ wake up ฝัน anytime they wish. People need to sleep anyway, so why not have some beautiful dreams while they rest? I agree. This is the home we spent a great deal of effort on to build for. Yeah, she's Anissa. right. We're staying here of our own free will. I don't understand this at all, but I just want to spend some more time with my family. Thank you, dear. Great Dendro Archon, I hope you can understand. You don't need to gather around here. It's all right. เข้ามากดดันแบบนี้นี่เรียกว่าเนื้อเรื่องนี้บีบใจจ The ริงๆ great นะ Dendro Archon is nothing if not kind and considerate towards her people. She won't interfere with what we're doing. Uh-oh. Now he's playing dirty. เขาใช้คนจริงๆมาต่อต้านพวกเรา It seems like I won't need you to answer my last question. You're willing to tell me all your secrets because you have nothing to fear. If you use real people as your weapon and turn them against their Archon, They just want to be with the people they cherish. I don't think there's anything wrong with me providing them with that opportunity. They don't wish to eternally part with their spouses and friends. What's so wrong about that? If you understood humans a little better, or had also experienced firsthand the absolute devastation of loss, then perhaps you wouldn't be so cold towards us. หากท่านเข้าใจมนุษย์และความเจ็บปวดของการพลัดพรากท่านคงไม่ไร้ความเมตตากับเราอย่างนี้หรอกคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยสักนิด if you had used your talents and determination for a just cause, you could have become a sage of the new generation. Unfortunately,
you've committed one of the 6 cardinal sins of the Academia by attempting the forbidden and fearing none. นายได้ละเมิดหนึ่งในบาปมหันต์ทั้ง 6 ประการของสถาบันมีบาปทั้ง 6 นะครับการกระทำสิ่งต้องห้ามโดยไร้ใจหวั่นเกรง You equated people's feelings with cold jnana energy and deprived them of the pain that they have to face. นายเห็นความรู้สึกของผู้คนเป็นพลังงานยานหน้าอันเย็นชาพรากความเจ็บปวดที่พวกเขาสมควรต้องเผชิญไป You lured them into these นายหลอก dreams ล่อให้ and เขาจม even ดิ่งกับความ now ฝัน remain completely ยังไม่รู้ตัวที่จะ unaware of สำนึก how ต่อการ evil กระทำ all บาป this ทั้งปวงนี้อีก Pain? Luring? Those kinds of things haven't existed here from the moment this world was created. She's right here. This is Ilmon's child, Haidar. Huh? My daughter? What's wrong with her? This dream relies on a set network, which means that only those with devices planted in their bodies can enter this world. Carefully think back and... I secretly went back to the mountains. You mean she isn't actually the real Haidar? No, because unlike you, she can't enter this dream. The moment you came into this dream, it created a Haidar to... So, tell me... ไฮด้าตัวจริงอยู่ที่ She's ไหน still ล่ะ out there on the mountain. That's right. And she must have been... Not to mention the monsters in that area... If Haidar's still out there, What are you talking about, Dad? I must wake up right now. Oh. It seems the others have also remembered something. People try to avoid pain and stay in their perceived bubbles of safety out of an instinct to protect themselves. This is human nature, but it is also one of their weaknesses. However, why are there still so many people striving to move forward, even when they know the path ahead is dangerous and painful? It's because people don't only live for themselves. They have families, loved ones, friends, and communities. They have dreams that they are still trying to achieve. But in this dream, you showed them only the most comfortable and soothing things. This entire world has been built on the foundation of buried and unseen pain. It's all just a well-devised scam. เป็นการหลอกลวงที่แสนแยบยลก็เท่านั้นแหละ Seems like I've stayed in the dream for too long. I still have so many things I haven't done. คนเริ่มละ I ทิ้งละ thought gods didn't understand humans. That would have explained why they created such a flawed world where countless tragedies took place. I didn't expect you to arrive at the answer through sheer power of observation. If you wanted to spend a little time in the waking world, go right ahead. In any case, I wanted to spend some time alone with Amira. As long as this dream continues to exist, you'll come back. Humans aren't as strong as you think. And even if you're a god, they won't always listen to you. It's time to purge all the extraneous data and... จะกำจัดเราเหรอ Monsters, be careful! All of you, please get out of here and find somewhere safe. I am the master of this dream. I can create endless waves of monsters with the snap of a finger. Don't worry, they'll wake up before they get hurt. Amira doesn't like to see others in pain. If you know what's good for you, leave now! I will have order. You haven't won just yet. This dream is mine! If I go into hiding here, not even an Archon can ever find me. And as long as people yearn for happiness, they will return here and rebuild this paradise! Hey, stop! What's that? This dream is spiraling out of control and is collapsing now. ฮะกลายเป็นมอนสเตอร์ Oh no. Amira. Amira. Amira! Amira, are you all right? I don't feel well. No, no, no! Please, no!
กลุ่มก้อนพลังงานที่สูญเสียการควบคุม Get away from there! Don't ruin my flowers! เสียงยังเป็นเขาเลยนะ Where did it go? You left because you didn't want to anymore. Who am I? I'm not Amira. Glad that's over, but what happened to... He's not very proficient in using the Akasha's technology, and he spent all ระ the บบเสีย people การ he ควบคุม created also turned into more. It's terrible. Even Paimon's freaked out. Paimon... The good news is that the chaos seems to have subsided. Now we only need to wake up the people here. Amira, my dear, they're all gone. I couldn't change my fate. And my knowledge. Do you still think this is our fault? I don't care. The jnana energy used to sustain this dream has all been transformed into monsters. Let me disappear with Amira. It seems that everything that's happened is too much for him. ถึงจะอยากบอกว่าสมควรแล้วแต่ฉันก็สงสารเขาเหมื I อนกัน think นะ seeing Amira turn into a monster was punishment enough for him. After comprehending the hollowness of the unreal, it's time to revisit the meaning of existence. Existence? I'm different. Using my knowledge of the Akasha, I have a way to extract your... The academia has probably kept your body, so... No need. Just let me disappear. This isn't compassion. I won't let you escape your punishment by simply disappearing. As for your life after that, it'll... Alright, Traveler and Paimon, we should go back. We can finally wrap up this whole thing. อืม เนาะ Uh-huh? What's wrong, Nahida? Oh, nothing. Let's tell the people here to gather at a moment of dreams after they wake up. เมื่อกี้นี้มันอะไรกันนะดาวตก Oh, great. You're awake. Everybody has started to wake up. And from the looks of it, you... Yes, though it took... There will be many people gathering here shortly, so please do your best. I need to go to the academia with them. จะไปสถาบันแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมา Are we going to ask about that scholar? Yes, but it may take some time for him to wake up after his consciousness returns to his body. We can leave the rest to the Matra. นำผลึกความรู้ที่ใส่จิตสำนึกไว้ไปมอบให้กับสถาบัน Oh, it's the great Dendro Archon. How can I help you? I would like to check the registration records of a Kasharawar ก scholar. ชาริวา He should... Okay. ก็คือนายโมเสสนั่นแหละ Sorry to keep you waiting, Dendro Archon. We have confirmed that there's a scholar Benuni. named He hasn't regained consciousness yet. Huh? Is it... I guess he didn't want to be recognized, or please. Give the knowledge stored in this to the Matra, and ask them to import it into Benuni's brain. Understood. But for safety reasons... It's simple. This contains his consciousness. He's committed an act that affected the safety of Sumeru. I see. I'll take care of this. Nope. Alright. Everyone should have gathered at a moment of... Let's be quiet and just look. I wonder what she's going to say. Hello, all of you who have just woken up. I'm sorry for interrupting your beautiful dreams. I may have acted a little cold when handling things in the dreams have amazing power. They inspire us to remain. The dreams also have the potential to exploit people, confuse the senses, and distort the truth. As I've said before, I am still learning,
and cannot fully empathize with the pain of all the loss you've experienced. But just take a good look around you, and you'll see many other people who have had similar experiences. You should be proud that you've been able to gather here and look toward the future together. The path of life is long, and it's hard for us to see the destination. What's the meaning of life? What's the purpose of my existence? Why do I keep experiencing pain and loss? เควสของนาฮิดะนี่ดีมากนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตเลยคือมันก็เปรียบเทียบกับชีวิตของเราได้จริงๆเนี่ยฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเป้าหมายของฉันคืออะไรทำไมฉันต้องทนทุกข์ทรมานตลอดเวลาด้วย Of course, the most comfortable choice is to stop progressing, give up thinking, and just keep repeating whatever you're already familiar with. Whenever you have such thoughts, just look at the people and things around you. Some people work hard all day so that their families can have a hot meal on the table at night. Some people travel all over the world in order to create art that resonates with all of Teyvat. Some venture in search of the world's secrets to prevent rapidly approaching, yet still unknown, world-shattering catastrophe. Life is not just about yourself. Each and every one of your actions shapes you and the world around you. Look, friends and family will remember what you've done, and even some people you've never met may benefit from your actions. Therefore, many people will strive forward to forge new paths. Once you begin your journey on that same difficult yet rewarding path, you'll come to know the answers to those big existential questions, yet they will no longer feel as life-defining as they did before. But if you were to believe that life is nothing but an empty, ephemeral dream, then that's also the only thing it'll ever become. You're free to choose how you want to live your lives, but as your Archon, I should first make this information known to everyone. In the end, it's up to you whether you want to embrace a beautiful dream at the cost of your real life. Nahida said she ปันให้ wanted การ to บอก speak ลา with us alone. It seems like she went to the plaza in front of the academia. ปันให้การบอกลา You're amazing, Nahida! Even Paimon was nearly won over by that scholar in that dream. Well, he's very good at manipulating the weaknesses of human nature. That dream was incredibly beautiful and enticing. But as long as you can still wake up, you can still move forward with your life. เธอเองก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ Huh? What makes you say that? เธอก็รู้สึกโลกกับคนอื่นได้ดีนะ Right! You said that you didn't understand human feelings, but we saw how considerate you were with all these people. Your speech just now really connected with everyone. Thank you. I've heard a lot of sad stories along this journey, and several of them have touched my heart. You can't say that the victims of the dream really did anything wrong, and what they wanted was also not unreasonable. That's why I could understand them when they tried to resist us and protect the dream. But all of my understanding and stirred feelings probably can't even account for even 1% of the pain they've experienced. I don't think this 1% can be seen as an example of what you call empathy. You're too hard on yourself, that's for sure. เธอมั่นใจกว่านี้หน่อยก็ได้นะ Alright. I suppose going out into the world will help my confidence grow. I've learned that emotions are nothing like knowledge, and that's why it's hard for me to put them into words sometimes. Beinuni, or Mercedes, said that I had never personally felt the pain of loss. But I have a vague feeling that this isn't true. The moment I entered the dream, I felt like I was wrapped in a blanket of warm feelings. It was so warm that it felt like I had returned to the start of my life. หรือว่าเธอก็มองเห็นบางอย่างเหมือน But กัน when นะ I opened my eyes, the feeling was gone without a trace. If I have to make an analogy for it, I would say I can no longer see words on a piece of paper after they have been erased. But now that I've experienced this dream, I think I can say with confidence that I won't dwell too much on the meaning of that warmth. It's enough that I can tell I was once supported by that warmth,
and its existence has allowed me to get to where ฉลา I ด am มาก today. If I dwell too much on its exact nature, I would be putting the cart before the horse. I gave a speech to inspire my people. So if I were to fail to live up to those words myself, then that would be too embarrassing. ท่านหญิงลูกเดวตาผู้ยิ่งใหญ่ได้ใช้การกระทำของเธอสร้างนาฮิดะขึ้นมาแล้ว แม้โลกจะลืมเลือนเธอไปแต่ความคิดและปณิธานของนาฮิดะเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าเธอเคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้จริงๆแทนที่จะพูดความจริงออกไปฉันคิดว่าฉันควรเคารพความคิดของพวกเธอมากกว่า What's with that serious look? You keep looking like there's something you want to say. Is there anything you want to tell me? ฉันลืมไปแล้วล่ะว่าจะพูดอะไรนะ Okay. Since we just woke up, let's stretch a little bit. A new day is about to begin. จบแล้วฝันแห่งการบอกลานะครับเรียบร้อยนะครับนี่นาฮิดะสนุกสนานสวยงามเนื้อหาดีนะครับจากเควสเทพเจ้าเนี่ยเราได้ไอเทมมาอันหนึ่งด้วยพี่เรดไม่ได้เปิดดูตอนที่เล่นจบไปนะก็คืออันนี้กิ่งก้านขาวแรกแย้มก็เป็นสิ่งที่เราเห็นในคัสซีนนะครับอาจจะเป็นเหมือนของที่ระลึกในการจบเควสเทพเจ้าใช่ไหมอย่างของมอนสเตอร์ก็จะเป็นอันนี้หลี่เย่ก็จะเป็นอันนี้อินาซึมะก็เป็นหน้ากากซินยอร่าแล้วก็ซูเมรุเป็นอันนี้ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่เป็นเรื่องเชิญตัวละครเข้าการน้ำชาน่าสนใจ Everyone hold hands. ทีนี้พี่ได้คิดว่าตรงนี้ก็คือสิ้นสุดเควสตำนานเรียบร้อยแล้วนะครับตามคอคอนเทนต์ของสตรีมนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเก็บตกนะครับขั้นแรกเนี่ยพี่ได้จะไปตีบอสอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็จะไปทำเควสโลกอันนี้ซะหน่อยราชานักอัญเชิญอยากรู้ว่ามันจะเป็นเควสยาวอะไรมากหรือเปล่า สงสัยจังเลยนะโอเคไปตีบอสสักทีก่อนนี่ครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องนอกรอบตีอีกหลายทีเลยนะอันนี้แถมอื่นๆแล้วนะครับเควสเราทำเสร็จแล้วทำสิ่งที่เราควรทำGotcha. Order guide you. Stabilize. This way. Lightning terrified. Busted. Things are about to get dicey. Bond is strong. Hey. This way. โอเคตีได้อีกรอบหนึ่งแล้วนี่ยังขาดอีกนะครับหลังจากนี้เราจะไปดูเควสโลกนี้สักหน่อยเนี่ยครับราชานักอัญเชิญตอนต่อไปคือมันคืออะไรเนี่ยฟุกุโมโตะไปลองทำดูเลยไม่รู้จะเป็นเควสโลกเล็กๆหรือเควสใหญ่ๆนะลองดูก่อน The weather is lovely and warm.
นี่ไง Things are about to start getting. ฟุกุโมโตะอยากกลับอินาซึมะจังเลยทำไมล่ะนักวิชาการเอฟเฟกต์บนการ์ดยาวเกินไปทำในการ์ดคนลดลงครึ่งหนึ่งเขาจะช่วยใช้ติดต่อคุณไทริกับไซโน่เอ๊ะเรื่องการ์ดหรือเปล่านะไปที่ปาสปาคาเฟ่พุสปาคาเฟ่นี่โอ้ไซโน่ตัวเอกที่ยอดเยี่ยมกับไลท์โนเวลและการ์ดคุยกับไซโน่จัดเด็กการ์ดแบบนี้เกี่ยวกับการ์ดจริงๆด้วยไม่คิดว่าเธอจะมาที่นี่นะเกมจัดเด็กเกมกล7 อัจฉริยะคนนี้ชื่อฟุกุโมโตะรู้จักกันแล้วจู่ๆก็ชวนเล่นการ์ดเฉยเลยให้ฉันเป็นคนพูดเถอะการ์ดมันยังไม่เข้ามานี่ขอฉันเป็นภาพแบบภาพประกอบเรื่องราชานักอัญเชิญช่วยถ่ายรูปเริ่มถ่ายภาพถ่ายรูปให้ไซโน่เนี่ยนะถ่ายรูปไซโน่อย่างว่องไวนายจะเล่นการ์ดกับฉัน2-3 ตาหรือเปล่าเด็กโจมตีเร็วเด็กโจมตีต่ำนั่งเล่นการ์ดกันแล้ว2 คนนะครับ ตลกดีหมดหายไปแล้วนะเป็นเควสโลกเล็กๆนะครับงงเหมือนกันเกี่ยวกับว่าคนนี้เขียนนิยายก็อยากจะให้ไซโน่มาถ่ายภาพประกอบนะครับส่วนไซโน่ก็ชวนเล่นการ์ดเกมกล7 อัจฉริยะซึ่งแปลกมากเพราะว่าน่าจะเป็นระบบเกมใหม่ที่เข้าในแพท 3.3 นะในบนโต๊ะเขาก็ไม่มีการ์ดเนาะฟุกุโมโตะว่าไงโอเคก็เขาคุยกันอ่านใจได้ไหมเฮ้ยได้ด้วยไซโน่จุดอ้าวนิยายเล่มนี้ต้องขายดีแน่ๆแต่ไม่มีเสียงแค่นี้ละมั้งน่าจะแค่นี้นะฮะเควสหมดแล้วบทแห่งเจ้าปัญญาเราน่าจะลองไปตีบอสรายสัปดาห์นะครับตัวสคารามุสไปลองกันดูครั้งแรกโรงงานโจรูริไปนี่โรงงานโจรูริเข้าตรงนี้เลยแท่นบูชากระจก7 ภพแสงนี่ก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์ที่เรามาตีเป็นครั้งแรกนะฮะเราไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวอ่านก่อนเขาบอกว่าเมื่อโชคิโนคามิทำการโจมตีจะสร้างบล็อกพลังงานขึ้นเก็บบล็อกพลังงานเพื่อเติมพลังงานให้กับนีโออากาชาเทอร์มินอลเมื่อมีพลังงานแล้วจะมีประสิทธิภาพหลากหลาย
ในช่วงแรกการต่อสู้เมื่อตัวละครยืนบน Elemental Matrix จะสามารถเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของ Matrix ได้ เมื่อยืนอยู่บนนั้นจะเปิดการใช้งานได้เหรอแล้วไงอะโอ้ดูสีสายพลังงาน Bow before me, worm. Solidify. เนี่ยเปิดใช้งานน้ำได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอยังไง Gotcha. เปิดใช้งานแล้วเป็นยังไง Perish. Gather. เก็บพลังงานเก็บบล็อกพลังงานปึ๊บที่โจมตีได้ไหมเนี่ย My command, you shall fall. Solidify. นี่จะงงๆกับเมคานิกตัวนี้อยู่นะฮะ Quietly now. ถ้าเราใช้ธนูยิง The Temple of Wisdom. Insignificant past. Gather. ไฟแล้วไง Busted. Quietly now. Game's up. Fun's over. เอาเย่หลานอัดโอ้โหขอบล่าง I am the น้องยิงใหญ่เลย This is burn to oblivion. อันนี้ไม่รู้แบบมันยังไงโอ๊ย Everyone hold hands. ไม่ได้ I see everything. อุ้ย Stabilize. Kneel. Solidify. Reality อ๋ออย่างนี้เหรอตุ้มอ๋อเข้าใจละ Our bond is strong. เก็บ Stand with me. burn to oblivion. Tremble. ทำลายได้ด้วยเก็บพลังงาน Good riddance, cruel world. อุ้ยลาย Everyone hold hands. ทำลายได้ทำลายได้ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บยิงตู้ม Possible. อ๋อโอเครอดปลอดภัย ไม่งั้นโดนมัน Solidify. Order guide you. ปาอุกกาบาตลงมาแน่เลยนะ Things are Nào about là to get ăn. dicey. ยืนให้อัดอย่างนี้แหละนะ
อ๋อขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะฮะนี่มีได้แบบปีนกำลังฟื้นฟู Stabilize. Share my knowledge. No, I'm not. Take it easy. ก็ยิงเรื่อยๆนะยิงเรื่อยๆเก็บพลังงานโอ้เรียบร้อยโอเคอ่ะมารับครั้งแรกกันมั่วๆนะฮะยังได้ของใหม่นะครับของจากบอสสคารามุสหุ่นยนต์นะฮะที่เป็นเทพเจ้ามีพับเพจสตริงดาร์คคาเบลแล้วก็มีกระจกอันหนึ่งเฮ้ยได้สมุดด้วยถือว่าวันนี้โชคดีได้แปลนสมุดนะครับแปลนอาวุธมาอันหนึ่งเยี่ยมอาจจะตีมั่วๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้าจับเมคานิกได้ก็อาจจะคล่องขึ้นเรียบร้อยตอนนี้ก็มีบอสรายสัปดาห์กี่ตัวแล้ว1 2 3 4 5 6 7นะครับรวมบอริอัส7ตัวอาทิตย์หนึ่งก็ตี7ตัวนะฮะโอเคกลับมาแล้วโอ้โหวันนี้นี่สุดยอดไปเลยนะฮะเยอะแยะไปหมด สารพัดสิ่งเราทำไปตั้งแต่กาชานะครับแล้วก็เควสเทพเจ้าเควสตำนานเล่นกันจนเสร็จละดูจดหมายหน่อยนี่ทดลองตัวละครนะครับเป็นเทพเจ้าอากาชาปลุกปั่นไปเพลิงลุกโชนจบบทของซูเมรุอย่างสวยงามนะครับเข้าใจแล้วก็ส่งต่อไปยังฟอนเทนกันแล้วอันนี้สตรีมที่แล้วนะครับแล้วก็บทแห่งเจ้าปัญญาเควสตำนานสตรีมนี้บอสโลกใหม่ไฮโปเซซิสธาตุไม้นะครับก็ไปตีมาแล้วแล้วก็ยังคงต้องฟาร์มอยู่ก็การน้ำชาใหม่คือหาดซูเมรุอ๋อนี่เรามี4อันใช่ไหมสิ่งปลูกสร้างมอนสเตอร์คฤหาสน์สุวิจิตรอินาซึมะซูเมรุหลี่เว่อ๋อให้มาอันนี้ให้มา3อันฮะโอเคนะครับพี่ได้คิดว่าวันนี้ก็สุดๆถือว่าได้มาเล่นแพท 3.2 กันอย่างเต็มอิ่มกับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับบอสรายสัปดาห์บอสโลกแล้วก็ครบเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เหนื่อยโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมกันนะทั้งมาชมสดแล้วก็ชมย้อนหลังด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับแพท 3.2 นะครับอันนี้อยู่ในช่วงครึ่งแรกอีก2สัปดาห์ครึ่งนะครับตู้นาฮิดะกับโยมิยะจะเปลี่ยนไปแล้วก็จะกลายไปเป็นครึ่งหลังเป็นการรีรันของยาเอะแล้วก็ชายมาพร้อมกับ4ดาวตัวใหม่เลล่านะครับและอีกวัน2วันเดี๋ยวกิจกรรมต่างๆก็น่าจะเริ่มเข้ามากันละก็มาเล่นกิจกรรมกันตามโอกาสอีกทีหนึ่งโอเควันแรกที่เปิดแพทเขายังไม่เอากิจกรรมเข้าเพื่อให้เราได้ดื่มด่ำไปกับเนื้อหาหลักของเกมก่อนนะครับก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีเหมือนกันเนาะ
ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้าสำหรับวันนี้พี่เล็กขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ